Nimbano oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Inimpaturong kanyak ni Don Braulio de paltog na. Kulakno ka ni Busala ng dinang. Nanarosana. Nasaan ka, Dimtang, ma'am? Malamlamayan at kumaitan. Wano saan? Imbal lang dalatan ti bangkay ka iti sa dino di talugar. Nana Rosalia. Ma'am Althea, di ka kumamot ang luwa. Tiyak kaya't ang makita di panagluwam, Nana. Mansyaanakan ka. Inarakot na, Ma'am Althea. Kasla sikat, Tina. Nagaputas sikat tinangaywan. Kanang tarakin kanyak sipot pa'y kinaulo. Nariknakan ka, di pamatay. Di maysa, nga ina. Ma'am Althea. Apay sa anak-anagan natin tinaramay ko. Nagpailuyo sa akin ipungtot ko kan ni Rosalia. Rumbay ko sa anak-anak damag kan ni Rosalia. Nuan niya timbagbagana kan ni Althea. Kamali tinaramay ko. Nagaputa pagduaduan na kita ni Althea nga damating aramid ko. Nga punasag tibidot ko. Kampay idi na ano sa klatakan ko na. Kasapulak pa'y ni Althea kadagiti ganwat ko. Agpamarangak anaimbag kadakwanan. Apay pinayaban nak dito opisina, boss. Ang sublikan niti baro hideout, hype. Kasanon nga iti panang bantay ko kina Althea. Basta tungpal ka iti magbagang, hype. Oo, boss. Wan. Nadalaing kaso mo ba, hype? At yung mo pa iti babae at chismosa, when naman nanao. Boss. Ala, iti palang baro hideout ti papanam. Ang sublikan ni Joy, Jaime. Ma'am Althea, manawal dito'y mansyon ni Jaime amang bambantay kadata. O, Nana. Nasayat man. Bastos day chay at tawa. Oh, Althea iha. Rosalia, adya pa'y lang ti aramidin nyo dito'y salas ti mansyon. Intay manganan. Nino, Ti kayat ko. Ngiddanandak amangan iti pangal daw. Nino. Oh, apay iha. Kasla nakigtot ka iti naibagak. Kwa. Rosalia? Kumusta ang tiriknam? Sir, nasaya at mutaon. Good. Wala. Intay nga ron mga altawan. Da kaya tiyag may samangan. Nana Rosalia. Apay akas dyan ni Ninong Braulio. Kalat ang nagbalik ti ugali na. Nagsimpat itay ang makisarsarita kadata. Ma'am, di ka basta talag ikipakpakita na akin ay baag. Ha? Talaga adi mo pa'y kabisadaw ti ugali ni Ninong mo. Nana Rosalia. Idi pa'y lang nga ugali na ati man agpamarang.
Iso siguro unti kalaingan atao analaing nagpamarang. Husto kayo, Nana. Amangan no ti ipakpakita na ita akin na imbag. Kat adamanin sa bali, apang panggapan na nga aramidan. Uwan, ma'am. Nakita mo unti aramid ni ninong mo. Impupok nak iti silay. Pulos adinak pinakpakan. Kunak numataya kaun iti daidya kanitaw. Kimapsutak iti husto. Kakadwa, agalerto kayo ha. Ada iti unag ni Don Braulio. Siputan nyo ti aglawlaw. Tamang ano, adamang lipot kada tayo. Napatag ti pagsaritaan da kani Mr. Santos. Iso mabayag da iti unag ti restaurant. Bili, ada ka di sigaryong dita. Awan, ingkay gumatang no kayat yo. Agbisyo kayo? Ngam awan may gatang yo ti sigarilyo. Patayo ti pagkatangan iti sigarilyo dita, oy, Bili. Matagtaganak namin nga guro oray dito kini Don Braulio. Nasken ngamin anak ka full alert tayo ita. Bantayan tayo ana imbag ti seguridad ni po. Talaga adyak macam bani Don Braulio. Nagwaras lagi di buyot na. At may sangka. Ngamjak sayangan dito akan ito. Naskan ama patay kon dayjay adon. Kas iting biling kanyak ni General Marasigan. Kas tamutan apatayak tigayem na ani Don Agusto. Ha? Dayjay ni Billy. Kunamlan asino nagtaktak dar iti abay ti kotse. Ti paltog ko. Isaganak. Isuksok ko ti paltog ko iti sikat ko. Kat saan nakagpadpadlaw nga umunag iti restaurant nga ayan ni Don Braulio. Tipag man tilayng itadag iti buyot day taadon. Dayjay ni Don Braulio. At nakasarsarita na. Nalabit aka transaksyon na day talakay. Kampay di. Magnak iti likodan da. Katapaman ang makabatugak iti ayanda. Paltugak at dagos ti ulo ni Don Braulio. Manaldag iti puyod na. Didak nasiputan na simrag iti restaurant. Mapana ko iti ayan ni Don Braulio. Hoy! Sa dito ti papala! Nasiputan na ni Billy. Paltugak at dagos ni Don Braulio. Kumag kayo! Diyak na puntaan ni Don Braulio. Maraya ko. Iti backdoor iti paglibasak. Agtalinad ka lang dito, boss. Kinamatan dagiti kakadwa tayo ni Bong. Tiyawaran pa niya, Bong. Imbag lagi, din tayo muna nga iti restaurant. Kat nakitak ni Bong. Panawan na kong dito, Ibil. Kabala kong tibagi. Sige. Tumulong ka amang kamat iti na ijaya, Bong. Wan, boss. Kumamkamat na giti awan ng bayit. Palpaltugan akong parpakak pa apatarayin ti motorsiklo. Daya manan. Tsak idama adaywan. Ang mga mapuntandak no tsak makakita iti mabaling ko apag sikwan. At turungak langan iti ado akabalbalayan. Tapno makalamungak na imbag. Asidirga kong iti ado abagbalay. Adwa! Pagpatingga tayo langin dito eh! Nagturong iti kabalbalayan ti motorsiklo ni Bong! Jaime! Agalerto kayo lang! Tama nga na! Kanyang kayo! Hindi na dyan man dati pagtataunan ti kanal mo, Jaime! Kantanan niyo ti bumabay ti kotse! Patayin tayo tawa ng bang! Dagiti awalan pa yung aso. Pataulang dakipin. Nagbuwak na yung tao dito. Naputikin na itugan. Dajay ti Maysa. Napasok ti Maysa.
dua ako sa tisimang pat. At tali na idak lang iti nagpastak. Nalayang ang makitak dagiti kabusak. Awaran nyo taglawlaw! Aglamlam man lang na Japon! Grupo gayam da bility dimtang. Nagaduda. Yung sa anak ang paatiw kada kayo. Sa anak pa'y lang papapatok. Nabuwak dagiti manok. Dote ang turong dito. Sige. Umasidag kayong pahay. Natay man yan dito. Dandani ako. Tumarayak ng agturong itibong kano abalay. Diyos ka, makariti naglimangan na. Talaga lang nga kapoy ka, Jaime. Awan pa'y serbi day ta, malait mo. Dajay, ato nagtaray ti Dajay banda. Agsipot ka. Bilit. Ito nagkarasa ka si tiba kanawan mo. Buwan amok. Nangag ko. Una kontan. Ulo ti makikita ka. Kimlablakit ni Tiawanan ba yun? Mabitlan, Bili. Mabitlan. Apay. Ubing, tinakalamang dita. Anya. Ay, imlan. Kat maglaw, mabot-bot ang tubing. Punyeta. Kabalbalayan ngamin tinaglamangan da Japon. Sana balay. Nanabwak na giti agintag ditoy. Hindi bang nagdati kanalbong ti paltog itay. Iso na waya tayo amang parmak kinibang. Dagiti mo nan. Nakaadayo akong kadakwada. Tumalang kiyaw da namin. Awan amin panunot yun. Santay aday iti maudi arin nupak tayo. Nawaya akong apumanaw iti daytoy alugang. Kasta ka di tinapasama, Bong? Wen boss, talaga nagalis ti biyag da Don Braulio. Diyak napuntaan itay boss. Takilat na nasiputan nak ni Billy. Sana bale. Adan tupay napintas at tiyempo. Tapno magudasen, dayjay adon Braulio. Wen boss, sigurado akas tauna yung tipong tut da Don. Gaputado tinapasag abuyot na. Husto laeng tinaramid mo, Bong. Husto laeng. Pasig kayo amin! Wawan sir-serbina! Palan kayo anang surot kanibong. Anong di pa'y laing napatay! Boss, kasla at naging ginamol da Japon. Kalat kami na nagpukaw. Anyat kinunam? Billy? At naging ginamol ni Bong? Uwan, boss. Anyat parang gigit ang kanyang Billy, ha? May saman na? Wano awan tiya muna? Boss. Ilog mata mo! Isula awan ti asenso tibiyag mo! Ala, pumanaw kayon iti sangwanak. Tamangan no da kayon ti paltukak. Payaw! Agan nagkalang iti panggap mong aramidan, Althea. Juan Miguel, kayat ko ti agtalina agpay iti mansyon. Iti kasta, ado dagiti matakwatak nga anomalya ni Ninong Braulio. Kumusta ni Nana Rosalia? Nasaya at matenterig na. Kalpasan ti lima nga aldaw apan nakaipopok na. Nakitak ti kinaulpit ni Ninong. Kaslasaan at tao ni Nana Rosalia, iti namayan na. Anya? Ulos adi na pinakpakan iti duwa nga aldaw. Nabisbisinan, kan nagsakit. Nga po iti linakam na arikat iti unag ti silid. Sa anak iti ama kaig na, nga po iti mapaspasamot, Miguel. Althea,
Isu apatyag nga iligal. Wano may kaniwas amin nga aramid ni Ninong Braulio. Nagado dagiti nagtagi armas sa bodyguard na. Pasig asaan ang mapagtalikan tilangada. Nang runakan ni Billy. Kastamot tan iti dayjay Jaime. Pinanggap na pa'y idi akong dawayan. Aniya? Bastos dayjay Jaime. Awanan mo daw. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Buisit. Buisit na talaga. Oh! Ay naman nanti paggasgasta ang bili. Awan ti utang ana yung pag-anakam kanyak ni Don Braulio. Ha? Kapaya na ibagang tikas na ngay. At daya utang na yung baganakam kan ka ni Don Braulio. Adda, Tell me, my friend. napay ko man iti daydi akan ito. No jak imbaga akom lang, iti paltugan ko man ni Bong. Ah, ayay. Awag katawa ka, Dundog! Kapay nagalas ti lang ang katawa. Ah, panag ko na. Awan ti utang na yung baganakam kan ka, my friend. Anya? Trabahom, ti mang protektar iti biyag na. May bayadan na ti serbisyom, tapno sa laknibam. Anya? Oh, pustuak, saan ka de, bili? Ay, sa bagay, gusto ka. Kita. Ngam ti Jack Maclon. Ti kanayon na pa ng kabil na kanya. Ah, gayam. Sumbatak manunday ta. Kastoy nay. Nuwa pa ya, kanayon nakakabilan. Anya? Gapo. Tapasig at palpak na ramid mo. Talaga kapoy ka. Anya! Anay kumait. Anay. Oh, tapis ka pa'y. Dinakman aramidin aman na Jaime. Sakay. Talaga nagalis ti biyag na Jabong. Anay ko. Anya, nagasitibiyag na. Talaga nga na, kumapoy ka. Anya't ibagbagam dita? Ha? Awan. Awan, Bili. Panunok mo lang tinangag mo. Anay ko, pis-pis ko. Ay, panawan ka man lagan. Ang mga numakara nakitiki na kapoy mo, iti pinaltugan. Anya? Bigan, basaon to'y kumuna apanid ti pagiwarna. Oh, Apay turo? basta basaon gayam. Ah. Ah. Adda na pasamak arin nupak iti restaurant. Yan iti kabalbalayan, idilang na minsan nakalman. Wan mi na. Itila ang kabangibang nga ili daytang. Ken sigun pa iti investigasyon ana ilanad dito'y pagiwarnak. Ni Don Braulio ti Ponteria ti Hitman. Ngam sana nagbaligi anang patay ken kuana. Naglibas ti Hitman na dagos. Ket sinurot dagiti bodyguard ni Don Braulio. Gayam, Agtultuloy pa lang ti investigasyon dagiti otoridad. Gapo iti insidente na pasamak. Nagado ti nagbutang nga gindag iti nakapasamakan ti rinupak. nakabutbutang iti dayta lugar gayam. Nariribo. Dagiti matlaang sindikato ti aglalaban, Toro. Awanen ti linak ken kapya iti dayta nga ili. Kon kontrolen dagiti nangangato, wenno leader dagiti sindikato ti lugar. Billy, tiyawat mo da ito'y agatan iti hepe ti polisya. Kaya't ko busalan tingiwat, kandi sardangdan ti panagim imbestigar da iti napasamak arangat. Boss, adamay singasing ko. Anya dayta? Saanan arumbang abusalan tingiwat ti hepe. Kindag iti investigador iti napasamak nga engkwentro. Anya ti kayat mo sa world, Billy. Sikat ti biktima iti daytoy, boss. Jay ko mahitman ti responsable. Ta iso tinang parno iti riribok iti restaurant.
Anya? Kaya na ti nagreklamo iti agindag iti kabalbalayan. Ado nga min tinairaman at arakanda nga ayaw. Billy, talaga di mo us-usaran ti panunot mo. Ha? Bangisingasing ka lang arudan, kamalipay. Boss, Di mo ka din napanunot? Akaraman tayo iti investigasyon. Gapo ka iti agkakabilag nga armas nga imatyo? ha? Panunutam anaimbag, Billy. Ti amo dagiti tao ket may saak a negosyante wenno nalintag ti aramid ko. Boss, O siyempre, panunutan dagiti tao no sa dino tinangala ka dagiti imetyo a nabibilag nga armas. ha? Kaya kung nagtalinaed iti imatang dagiti tao, asyak, kat nasaya, ken managtulong a tao. Nawatam, Billy. Uwan, boss. Madama ito investigasyon dagiti pulis. No apay anaad-daanak iti napipilag nga armas. Ket saan nga iti hepe ti pulisya ti yawatam iti kwarta. No di ket, yawatam met ti regional director ti pulisya. Sige, boss. Sige ti matungpal. Oh, mabait lang, Billy. Apay, boss. Adto'y ti paniwanag. Kita, Ha? jak magustuhan tinailanad dito'y nga artikulo. May panggap ka jak. Boss. Saan a direkta kanyak ti panang dadael ti nagsurat? Wenno ti reporter? Nga mamok? Siya ti Pontiryana. Nailanad dito'y asyak ti limad a drug lord. Ken aminan nga illegal nga aktibidad. Detalyado dagitin surat na. Anya ti kayat yung aramidak iti reporter, boss. Saan nyo apat patagan? But-but ninyo lang. Ngam, no ipilit na latati kayat na, amang dadael kanyag, pues, amoyon ti aramidan nyo. Nabara nga iso ita dagiti nabibilag nga armas. Nga imat dagiti bodyguard ni Don Braulio iti kalabas. Toro. Wan gayam. Sa dino nga ta tinangalaan dagiti bodyguard ni Don Braulio, kadagiti agkakabilag ng armas. Nalipatam ka din, Toro. Iyan niya, gayam. Amok ani General Marasigan tinagapon dagiti armas. Ngay naramat dagiti bodyguard ni Don Braulio. Ano niya? Aggayam da Don Braulio ken General Marasigan. Nakita tayo din ti aramid da. Pinatay da pa'y dagiti tripulante iti barko. Ungag paisoan niya, gayam. Nalabit a kontrabando dagiti nakita ta idi. Abagpagkatan dagiti soldado, kan bodyguard ni Don Braulio. Wen, Toro. Nakamamas da di apasamak. Saan ana ipaayan iti hustisya dagiti napapatay at tripulante ti barko. Kaslaawan ti napasamak a krimen iti daydi a lugar. Ungag paiso, gayam. Gaputan na bilag ken baknang dagiti panguluwen ti sindikato. Kabalan da kontrolan ti hustisya. Gana. Nas ka na may lintag ti kilong aramid dagiti tao. Ngam kasano, ket mabilbilang itan ti mapagtalkan akamang ti gobyerno. Iso asyak ti agtignay. Tapno agsubli ti linak ken kapya iti daytoy a probinsya, kayem. Miguel. Uray biyag ko ti katukad ti aramidak. Agtignayak.
tapno agsardengan tidakes nga aramid da kita at tao. Ili, kanya pala nga iti raramidan tayo dito yung sentro ti Ili. Kayawat tayo matan ti kwarta ka dagiti rumbang nga pakayawatan na. Saan ka din ngayon pagakkan ka paliiwan tayo dyan, reporter? Iti pagiwarnak. Ha? Ay, huwag nga, person dyan. Nalipatak matan. At nangamin sa bali apang panunutak, my friend. Anya manan ay day tapang panunutan? Gurong, winulop po ti babae ang nagpudaw. Ha? Anya. Iso nalipatak ti gagara tayo dito yung sentro ti Ili. Iknataman na tas ang klas mo, Masikura na ka mang kitkitakan ka. Kas kalatuwato iti langam. Sabi nga ikatagngay. Madadahalan nati taraki ka tao. No ikatatyan ti parak. Diyos ka. Amuklatan tinakaiturungan dagiti matam. Pamuklatan. O sa dino araw. Dagiti aglabas sa babae naka-short iti nakiti. Correct. Correct. Natsambam. Day talati ambom nga ramidan laglag. Oh. Abay. Ada ka di man nakita man nakasort si tinakita yung bili. Sumarting ka. Sorry. Kay lalaki nga agturong iti pastek. Bueno, opisina ti printing press. Iso day jay ti but-but ngan tayo. Kanya nga mintilangan na aya. Adto iti pagiwarnak. Naimprinta ti ladawan na iti abay mutlang ti sinurat ng artikulo. Ha? Itak man ni Rod. Wag! Isungang pa iso. Oh, kanya itang tiaramidan tayo. Timing lang, Jaime. Dukutan kan but-but ngan tayo day taat tao. Bong, aglaylo ka pailaeng itiganwat mo amang patay kini Don Braulio. Apay, boss. Kabarbaraan ti isyo itinapasamak nga inkwentro iti kalabas. Sigurado naka full alert dagiti pulis ita. Saan na parikot data, boss? Agtalinang idak pa lang iti quarters ko. Kasta ti aramidem. Pagkalmain tayo pa iti sitwasyon, sakbay ariribukan manen ni Don Braulio. Areglado, boss. Boss, sa dino pa iti papanan tayo ita? Iti headquarters ti military. At aramidag iti opisina. Sige, boss. Ilayon kan iti headquarters. Wenbong, sana bale. Tanawaya ka matasumrek iti gate ti headquarters. Gaputa amuda ka ni Jai. Uwan, boss. Dagpay lapad tignayan ni Bong. Iti aramidan na apanang riribo kini Don Braulio. At dapay kayat ko mapasama kita. Imbawon ko dagiti dua soldado ngagpaliiw iti lugar da Miguel. Ket no makaala da iti napinta sa tiyempo. Patayin dayjay ngawanan bain. Sana bale, tanalaing itiranget dagiti dua nga imbaon ko. Sa naklakid di amapaay, iti daytoy aplano. Miguel, narabyan ta nagawin. Kababain mat ngaming tagpakada adagos itinapanantapas kan. Kung gayem, sana bale, asidag ka ni Jabalay. Ay, maikawa gayam. Anyat pa kay kawaam. Ikawan ni Nana Amalia. Kantisaan ko na panaglako iti ikan ni Jachindahan. Talaga kasta gayem. Daras ng takid iti magna. Mabitlay. Oh, apay. At dadwa lalaki iti abay ti ridaw ti balay. Ha? Unwag peso. Di kagpadlaw. Kabusor laki di kita. Oh. Miguel, kita ang pusi-pusin dati siradura ti ridaw. Umay katoro.
Aglingid tayo iti saan unay nga dayo. Oh my God. Agtalinag ka lang dito Toro. Kanya jarami dong gayam. Patay at dagiti awanan pain. Asa anak nga agaramat iti paltog. Saklakit diti punteriya dagita. Saan nga tangag tatakog dagita? Saan kaya? Sa bali tilang langada. Langada ti pumatay. Oh, kita anti may sanag turong iti tawa. Nakaigam iti kaltog. Gundaway kung da ito'y maumasidag katakwana. Gayam. Naging natayoda. Ti maysa. Nagturong iti likudan ti balay. Katimat maysa. At dalaan iti sango ti balay. Gaya. Uray anyat mapaspasamak. Agtalinag kalahan dito'y naglimbangan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tirit-tirat titingad ti awanan pain. Iton. Ilamang ko ti bangkay na itinasig na tapas at ti aglawlaw. Kalpasan na. Isarunok ti kanwana. Join ni Miguel. Ang inayad nga umasidag. Iti ayan ti lalaki ng palpalibig isang o ti balay. Ay, sayon. Tiniritir lang titangad ti lalaki. Saanan anak ako ti bay? Ito lang ang makakita iti kastoy ang pasanak. Naglaing ni Miguel. Umasidagan ko ano. Okay ganyan. Adda ka di pare ko. Toro. Soldado dagiti napatay ko. Anya? Nakakwentas da iti dogtag. Kita. Talaga pumatay dagito Sana nakasafety lock dagiti igam da. Kaya't nasawan. Day talag mangkalbit iti gatilyo ti aramidan da. No nakita dan ti target da. Anya? Gayam. Nagunit ti cellphone ti maysa. Adda umawawag. Alaag ti cellphone na. Sino nga tati umawawag kan ko na? Aday ta. Naguni manan. Ni General Marasigan ti umawawag. Anya? Ti awanan bain a general. Imbaw na laki di dagito'y amang patay kanyak. Sumbatam ka di, gayam? Saan, Tora? Aday ta. Nagsardangan nga umawawag gayam. Ala, dito yung cellphone. May sa dito yung ebidensya kontra kini General Marasigan. Kumusta nga tan? Dagiti binaon kong agpaliiw. Ken mang patay kini Miguel. Nagbaligid ang atan. Tadi dapayan sungbatan ti awag ko kadakwaday di rabi. Nag-texten ti may sa kadakwada. Apaya kastoy ti bagbaga na iti text. Baun ka iti mang patay kanya. Siguraduam laeng akabalandak apatayan. Anya ti kaya tasawan da ito'y. Ni Miguel tinag-text kanyak. Kat natayan dagiti dua soldado nga imbaon ko.
Punyeta! Sana mabalinti kastoy. Isumit lagayam, asana sungsungbatan dagiti soldado ti awag ko idirabi. Tanatay dagayaman. Nag-text manen, gawanan bayin. General Marasigan. Agkita tan tumadlaan. Sakit din tibut-but nganda ito yatao. Urayek dayta ka nito, Miguel. Awagak langan ti cellphone ngaddaken kwa na ita. Oh, gayam. Kita ni, umawawag ni General Marasigan. Jak kaya ta sumbatan. Dua lang tinib batak abalikas ken kwa na iti text. Ida po kan ti cellphone. Gayam. Dagiti bang kay ti doa soldado ang napatay mo? Anyang ay taramidan ta kadakwada. Dumngag ka. Ibagak na niya ti aramidan ta kadag iti bangkay. Boss, dua kadag iti soldadong tinaiwalang ti bangkay na. Kat iti pa'y asidag ti main gate ti headquarters ti nakaibalingan da. Talaga karkaritan na. Dahil nga ayo. Apay, boss. Adda ka di ang mom iti pan nakapapatay dagiti soldado? Ti ayo a Miguel. Nagtured anang iwalang ka na iti bangkay ti soldado. Dito'y asideg ti main gate ti headquarters. Anya ti kayat mo asawan, boss? Sana dito'y ti pagsaritaan ta, Bong. Sumurot ka kanya kay ti opisina. Napateg ti pagsaritaan ta. Makaamon dagiti investigador, iti na ito'y anapasama. Kastagayan, boss? Wenbong. Namnamaag ngagbaligi dagiti soldado amang patay kini Miguel. Ngam isu damet tinapatay ni Miguel. Boss, sakla ko man tinang likidar iti dayja tao. Dumteng tulat taday ta kanito, Bong. Timing laeng. Nasken, asan ka ngagkamali? Boss, naobserbarak itay ti dua bangkay. Agpadpada ang awan ti sugat na. Ngam limitam ti tangad da. Kaya't nasawan, silent killing ti naramid ni Miguel. Agpaiso day ta. At ligature marks ititenghed da. Natay dagiti soldado. Babaen iti panang tiritir ni Miguel kadag iti tenghed da. Awan makita at defense wound iti ima dagiti biktima. Tapno makuna kuma alimabanda kini Miguel. Boss, kaawatan niya rod. Asaanan ang nakalaban pa'y. When no nakabalos dagiti biktima. Gusto ka. Nalinis ti trabaho day jay. Nga awanan bayin. Boss, Amok tulatan. Ti rumwara a resulta ti medico legal. Wenno autopsy dagiti bangkay. Natayda. Babaan iti tilted neck. Maasyanak ka dagiti bangkay na imbulang tayo ti asidag ti main gate ti headquarters dagiti soldado. Sana rumbang akasyan dagiti tawa mamapatay. Dahito iti tandaan ng Tora. Data tinatay. No jak inaramit ti kasjay. Gayam. Data, weno saklaing ti patayan dagiti awanan bayin. Isuad di mo kasyan dagiti tawa mamapatay. Narasilaing ti biyag kayam. Miguel. No kayat mo pa iti agbyag dito irabaw ti daga.
Ipamuspusam adida ka maunaan dagiti managdakdakas a tao. Dahit ako matikanayon alaglagipan, Toro. Ape nga'y akas to'y tiriknak. Marami din. Yung jakmat lang makaturugan. Pampanunutik-latan tila nga dagiti bangkay ti soldado ngayong bulang eh. Saan lang nga dita? Saan ang maiwak si iti isip ko? No kasano a pinatay ni Miguel dagiti dua soldado? Nagpigsa ti bayo ti barukong ko. Damok ngamin ti makakita iti kasyay. Toro. Anya pa lang ter aramidam dito'y salas. Rabin. Gayam. Apay akas tilangan. Langam ti madandanagan. Pudnot ako ng gayam. Pampanunutak ngamin tinapasamak. Diyak pa yan makapangpangan. Gagangay ti marikriknan. Mawatan ka. Gaputa damom ti makakita. Wano makaimatang iti kasli a klase ti pasamak. Gayam. Anya ngay taramida. Tapno malipatak tinakitak. Iti kaano man. Di mo malipatan tinay matangam. Tirumbang aramidam. Patib ka rin ti pakinakam mo. Dahil tati sorsorwan. Tapno agbalin ka naturad. Tati paggad. Agdala ang iti aglawlaw. Isuanas ken tinaan-anay a panaganan. Boss, anya nga tanong ibagam ka dagiti pulis ang nag-imbestigar. Nga da suspect mo iti pan nakatay dagiti soldado. Saan? Siyak, ti matadail no aramidak dayta. Anya ti kayo asawen, boss. Nalipatam ka din timbagakan ka. Analinis ti trabaho dayja, Miguel. Boss. At dakan kwa na ti may nga ebidensya. Kontra kanya. No ibutak-tak ko ani Miguel, tinang patay ka dagiti dua soldado. Anya dito nga ebidensya, boss. At dakan kwa na ti cellphone, ti maysa kadagiti napatay na soldado. Anya? Mabalin nga aramatan ni Miguel dahijay nga ebidensya kontra kanya. Nakurang pa iti amom. May panggap kadagiti kakastabang banag. Boss. Kaya't asawon dayta. Di mo pa'y mabalin asangwen dahijay a Miguel. Anya? Baban iti panaritam. Nakurang kapay iti padas. Wenno kababalin. Tapno maprotektaram ti bagim. Wenno ti biyag mo. Tati kayat mo asangwan. Ket makunkuna a highly trained iti ranghet. Sana basta tignan ni Miguel no saan asigurado ti amin. Uteg, tured, diskarte, ken aminen awagas ti pannakiranget, ket adda ken kuana. Kabisado kon ti galatay jay nga awanan bayin. Boss. Diyak kayat ang matagibasit ti kabala. Iso akayat ko akaritan day diya tao. Nagsango kami ni tinaminsan. Anya ti kayat mo asawan, nagsango kayo ni tinaminsan. Ididinukot ko ni Altea. Nasurutan day diya ang Miguel. Inang ipaknyak ken ni Altea. Anya? Apaya di mo imbagbaga kanyak dayta? Bukod ko lang ang kapanunutan ti inaramid ko, boss. Talagang ngamin akayat ko idi nga ikutan ni Altea. Kayat mo ka di asawan? Aday jay a Miguel tinangpaltuken ka, idi napalabas a bulan. Boss, Sigun iti salaysay mo. Nakasango mo ni Miguel iti naminsan. Iswapat check. Ni Miguel tinaka-enkwentrom. well,
Isungag paiso, boss. Makitam? Ita, kayat mo asangwen, tidandanin ang pataykan ka? Boss, di mo pa inapadas ti pudpud no akabay na. Natsambahan na lang da dyan, Miguel. Ibagbagakon kan ka, Bong. Sana tsambaday jay. No di ka talaga nga inaramid na. Sharpshooter ni Miguel. Agyaman ka pa'y kinti, ta nakalisi ka, idi pinaltugan na ka. Tano saan? May sakaitan arurog. Ano niya? Tapno mamamom anahimbag, ti kinatao na. Ibagakkan ka, ti kinasya sino na. Anya, boss? Idi aktibo pa'y lang iti serbisyo. Kas may sa Marines, iti Armed Forces of the Philippines. Adwa pamadayaw, manipod iti gobyerno, tinaawat na. May saditan, ti Medal of Honor. Anya? Ti kayat asawan na ita. Kabalan na nga ibwis ti biyag na, kadag iti kabusor ti gobyerno. Itinagan, ti sinapataan na a propesyon. Idi adda napasamak a counter-action dagiti militar kontra kadagiti rebelde. Ni Miguel tinangita ulo kadagiti Marines tapno masakop ti lugar a nagkampuan dagiti rebelde. Ket nagbalig iti grupo ni Miguel iti dayta agundaway. Basta gayam. Adumet dagiti rebelde a natiliw. Ket ti dadduma nag-apply da para iti amnestia iti gobyerno. Tapno may kanda iti waya-waya kan pagbiyagan ket mga barwanan damanen. Ni Miguel tinagbalin arangtay tapno mga barwanan dagiti sigod akabusor ti gobyerno. Duamot a pistola ti daldalasom. Wantora, maminsan, wano mamidwa iti may sa abulan a malukatan. Kan madalusan ti paltog. Kasta ka di? Wan gayam. Iti kasta. Accurate lata ti panagpaltog. Gayam. Anda ko may bagakkan ka. Anya dita? Ikanak man mat iti paltog mo. Anya? Imbagla ang matasalak nib ko iti kabusura. Pero, sana kas karina ti agigam iti paltog. Nasken ngagsanay ka. Kan addaan ka iti nalimbong akapanunutan. Peligro ti itden ti paltog. No di mo ammo nga usaren. Ganyam. Kung amin, adda kayat ko apatayon na. Anya? Sino ti kayat mo apatayan? Siyempre, ni General Marasigan. Tano di mo na unaan dagiti imbaon na amang pataykan ka. Nalabit nga awanan ti best friend ko. Diyak kaya't amatay ka, gayam. Pagkalmaam lang ti isip mo. Di ka unerpong to. Gayam, kaya't kumati ag sursuro a pumaltog. Di ka madanagan kaya. Isuro kan sanayan kang agigam iti paltog. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Toro, dito iti napintas a lugar. Apag sanayan a pumaltog. Adayo iti kabalbalayan. Sana basta mangag ti kanalbuong ti paltog. Sige, gayam. Nakasagana akong ngagsanay. Pagkalmaam lang ti riknam. Ganasken ti panangintunar mo iti aramidam. Wan gayam. At itigam. Dahil iti tinsaganak para iti panagsanay mo.
Kompleto ti bala dayta. Anya ang klase dito ang paltog, Miguel. Kalibre 45. Ngam ti aramatem abala. Kat para lang iti target shooting. Kasta ka di gayam. Wentoro. Ti kayta sa dayta. Agaramat ka iti refill abala. Gayam. Manungay abala tilinaon ti magasin. 8 rounds. Plus may sa iti chamber. Walo ti adda iti magasin. May samat iti chamber. Ayos! Sige. Nya ngay gayam. Mangrugiak ka din ang pumaltog. Mabitlain. Isaganak pa'y dagiti maaramat alata para iti target shooting. Mabitlain. Nasken na ti front and rear side ket nakabatog iti target. Ti target alata ket adda iti 12 o'clock angle. Nawatam kani. Wan gayam. 32 meters distance. Manipod iti base position. Asidig lang dito. Para iti damo na lang ti agsanay. Proper standing. Ken timing iti panagpaltog tinasken nga ramidam. San gayam basta-basta ti pumaltog gayam. Wen kayam. Basic gun shooting ti isurukin ka. Tandaan na mami nga ibagak. Tapno daras ang masursurom ti pumaltog. Kalpasan dito yung panagsanay mo. Agaramid iti obstacle course. Tapno masurum pa'y dagiti basic training dagiti soldado. Agyaman ak gayam. Talaga ang magagaran ako nagsanay. Di ka madanagan gayam. Si dadaan ang mangisurukin ka. Tapno masalak nibam ti bagim iti piligro. Ngay paay dagiti kapuso. Okay. Mabalintan ti mangrugi. Rimuaran ti kotse ni Altaya. Baybayak iti kayat nangaramidan. Nga magtalina idlata nga obserbara. Nga po iti sampali amadmadlaw ko kankwana. Inaglukatan ti siled tayo di Aurora. Kayat ko akitan dagiti ang kakabilag nga armas ko ijay. Napili lang dagiting kabil kong armas iti siled. Ngam, tay paggugustok apaltog ti luar ko. Aramatak tay jay. Tapno maprotektarak ti bagik. Iti kanitong agdamanan agtangta. Iti biyag ko. Ganyam. Yak napuntaan dagiti lataan na ipatakder. Talaga kasta gayan. Talo pa lang tinaputok mo. Ulitan pa iti pumaltog. Basta laglagi pang dagiti imbagaken kay tay. Sige gayam. Yahoo! Napunta ak tilata gayam. Kablawan ka gayam. Maraksa ka na. Nalaka ka lang nga masuruan. Siyempre dimngagak namin ka gayam. Naglaing ka trainer ko. Pili! Kanya ka na ti aramidon ta dito mansyon. Basta guray talang no niya ti pangibaunan kanata ni Don Braulio. Ay, masiguran ako dito mansyon, my friend. Kay ko iti baro ahay daw tayo. Agulimag ka man, Jaime. Siyak ti masikuran kang ka. Magkanong ko ta sa ungom laglag. Relax. Pagpupudutan nakmanan. Awan mo tidakas nga raramida ka. Ibagbagak lang met, noon niya tinapanunod ko. Sumardeng ka man? Naimindag pa iti baro ahay daw, ta maaramid ko ti kay-kayat ko. Mabali naklat na nga agaramat titi siya ko. Anyam! Anay ko, unay kamutin my friend. Ay nagsakitin tayo, tel-tel ko iti raramidam. Ay papispisan nakmatla kanayonan. Labid ka talaga. Laklakayan ka, tarabitap. Nagsakit. Ay, Billy! Dagdigdig ko si ti swimming pool.
Wow! Nialte at aglang langoy, Jaime. Ay, nagtagtagay na pa ka na. Italay nga makakita at itikas ta lang ah. Wow! Nakabiting shot! Ay, nagpudaway! Uy, Jaime! Di ka umayagpadlaw, takit kitaan na kami, Altea. Ay, iselfon ko. Isa gana. At ang aming kamera na kat. Ha? Piturak man ni Altea ang aglang lang iti swimming pool! Ma'am Althea. Althea, litiin mo, Ma'am Althea. Ayaman nana. Ma'am, ibagamlaang ano at dapay ka sa pulam. Tayog ko adagaws. Awanan, Nana Rosalia. Jak pa inibus ti Diyos. Idisok pa lang iti lamiseta iti abay ti swimming pool. Ay, sige, ma'am. Kaya't ko ti marelax, Nana Rosalia. Nabayag ka sa anak-anak langoy iti swimming pool. Ay na, Ma'am Althea. Nagpintas ka. Agminarti kinapintas mo iti suot mo abat ni sao. Ha? Apay, Nana. Ma'am, alaang ti batrob ta isuot mo adagaws. Kumikita kan kadahay may kan bilay. Kita iti abakat, Rosalia. Nasiputan na ta kumit-kita ka ni Altea. Saan na ba ni Billy? Naalak iti ladawan ni Altea. Kita may ti cellphone ko na eh. Saan aday ta ti kasapulak, Jaime? Kanyang arnay. Ni Altea mismo ti kasapulak. Ha? Nabayagan ako sunadak tayo ta, babae. Nakita mo ti sukog ti pamagina. Materiales puertes ako nada. Saan ka di ako sunadang pa di babae iti restaurant ni Ma'am Althea? Diyan ngayag na ganiti na. Wan. Sunadak mo na dya, babae. Di ako makikita pa. Nalabit ang nagikatan iti trabaho na. Billy! Jaime! Umay kayo! Uwan, boss! Umayan! Ala, mapantan iti ayan ni boss. Saan ka di ngay banakmatan ka na kayo? Adi kay agimat iti paltog no agda kayo diti unag ti mansyon. Nalipatan ni boss. Dispensar. Sorry, boss. Imbaga kung timba kagapon no apay adak kaya nga agimat kayo iti igam dito'y mansyon. Boss. Diyak kayat nga gatap kanyak ni Althea. Nga mangan no adamadi nga aramidan. Ado pa iti plano nga aramidan. Ket kasapulat ni Althea. Boss. Diyak kayat ngo madayo. Wenno panawan nagtiputot day di Don Ramon agayam ko. Wen gayam. Iso pinayaban kayo dito mansyon. Tada napatay nga papanan tayo itamat lang. Sa dino, boss? Itinalawa daga day di Don Ramon. Kan Doña Sabet. Boss. Nabayag ka panawin adi tayo imay dito ang lugar. Juan nga ron, Billy. Naraber pa yan nang itinagtubo aruot idaglawlaw. Nalawa da ito'y adaga, boss. Anya ka dito aramidin tayo dito eh. Patak derag da ito iti pasdak. Wenno nalawa a resort. Angan, boss. Kasanon, tang iti sumagmamano ababalay dito eh. Billy, saan aparikot na ita? Nalakalang ti solusyon na ita. Papanawan nila. Ha? Kung kalmay sa kanagitagindag, may kan iti kwarta. Katukan, ti papanaw dan iti daytoy a lugar. Boss. Nabayagan na nakadapat ng iti babalay na ditoy. Ngam panawanan, tapno panawan dan daytoy a lugar. Gapot pa iti kabiitan a panawan. May patakdar ditoy, tinalawa
a resort. Anya man ang tikit kita dito cellphone mo, Jaime? Ha? Siyempre, iladawan ni Altea. Anya? Isungarod na saan ako nasimurot kada kayo kini Don Braulio iti aglawlaw ti dagana. Tama kumikumak dito unag ti kutse. Tanya ko mati aramidam dito, ha? Ingamat, Billy. Sumali madahan ti pampanunutam. Nagrugit, ilinaod na. Siyempre, kita lang ti langan ni Altea iti cellphone ko. Ala, pagandara mo ti kotse. Sumunga din ni boss. Apay ngamin na di kayo nagindahan nga, may dito kutse. Kinasarita na pa yung amin di pang lakayan iti dito a lugar. Ala, idulin mo dito cellphone mo. At pagandara mo ti kotse. Yang ay ti aramidon tayo di sintro ti ili, my friend. Sukunan ta di gayem ni Don Braulio a falsifikador. Yay nalay nga garamig kadagiti peke a papapiles. Well, ado nga min ti kayat ni boss nga ipaaramid kan ko ana. Ha? Apay ngamin nga da iparamid ni Boss Kinkwana. Dagiti nga rod papapeles ti ipaaramid ni boss. Apay nga ron. Matanggaan! Anay! Ay! Apay manay! Di naklamlam niyo ganay me. Ah, Ulit-ulitom lang ti saludsod mo. lima bagan. Sumuro man ang ti kinaawan panunok mo, Jaski ka. Sakitan. Oh, kasi nagtan ni ti sentro ti ilay. Isurong maron kanyak na yung tipwesto di falsifikador. Ala, isik ko may timakan naman. Yatoy! Well, ibagak tulad tan, no, isarting mo. Nagado ako papel ti imat ni Ninong anak turong iti silid na. Inala na dagiti papel iti silid dahi dito niya araw. Ma'am Altea, Nana Rosalia, nakaluto akaw iti pangaltaw. Umay ka mga naun. mabit lang nana. Apay, ma'am. Nagado ako papel ti imat ni Ninong anak gapo iti silid dahi dito niya araw na. Ha? Anya nga tadagi chaya papapel. Nalabay a dokumentaw, ma'am. Ay, kasta ka din nan. Wen, ma'am. Iti sila day dito niya Aurora. Iayan dagiti napapatag a dokumentuda. Ha? At dala siguro kaya't akitaan ni Ninong Mau kadagiti nakitam apapapayl. Iso nga inruar na. Ala, umay kakit din, ma'am. Nakasaganan dagiti taraw. Willie, saan perim remorte gayem ni Boss a falsifikador iti opisina na? Wanay me. Napataglakid diti pagsarsaritaan ta. Willie, ada ti jak maawatan. Apay nga, kasapulan pa lang ni Don Braulio iti falsifikador. Di ka nagdamag pa'y, Jaime. Amangan no pakadaksang pa'y dahi ta sa ludsod mo kanya. Anya, nagdamagak lang, pakadaksak pa'y. Ay, unay mo tinday ta. Basta ka dahi tangiwat mo. Di mo amo ti mapaspasamak. No adda dito iti falsifikador. Adda karkar na ang mapaspasamak. Iso nga gulimag ka. Dahil tulod tamot lang, kalpasan ti panagsarita da ka ni Don Brown. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nana Rosalia, jay bisita ni Ninong anak gapo iti opisina na. Imot na dagiti papapel nga imot itay ni Ninong. Wen nga rod, ma'am. Nakapanawag di lalaki dito'y mansyon. Naglugan iti kotse ni Bilay. Anya nga tadagi jay papapel, Nana. Ma'am, saan nga tanga abogadaw di nagkapo iti opisina ni Don Braulio? Pagkunaam, Nana. Disentimot tilanganak. Isu ako na nga amangan no may sakadagiti abogadaw ni Ninong Mau. Nalapit akasta. Sa balit agparparik na kanya. Ha? Nakarit na ako iti nagpaiduma. Idi makitak dagiti papapel nga imot ni Ninong Braulio.
Sa bali tinagpalit na kanya. Boss, nagaduti na aramid asya po. Wani nga ron, Billy. Sigurado, dakalagatan tinagastos ni Don Augusto kanang iti naaramid asya mo. Primera klase dagitoy asya po, boss. Dakal mananagatan, lumaila ko amin dagitoy anaaramid a droga. Maragsakan langit din ni Don Augusto iti daytoy. Boss, kapag iso, inawagan na kita niyan. Nakasagana ka nun dagiti marijuana bricks. Damdamagan na, no asino ti mapan mga laka dagiti marijuana. Bungkoy kayo ang mga lakadag iti marijuana. Narigatan, ang mga noda makasipot kada kayo. Ariglado, boss. Urayin nyo lang ti go signal ko. Sakbay kayo amapan iti plantasyon ti marijuana. Amok basiton ti pumaltog. Agyaw manakan ka, ha? Awanan niya man nagayam. Saan pa anan anay ti kabalam a pumaltong? Nga mabalin mon a maaramat dayta na sursurom. Gayam, kaano manan nga iti panagsanay ta? Inton bigat madlahi. Basic martial arts ti isuroken ka. Sige gayam. Kondisyon nagtibagik para iti daytang panagsanay. Rumbang lahin. Kasapulan tinan anay apigsa. Wenno stamina, iti anyaman a klase ti panagsanay. Gayam, adda malagip ko. Anya dayta? May panggap ka da Ma'am Althea kan Nana Rosalia. Apay, toro. Kumusta nga tanti ka sa saad da iti mansyon? Nasaya at damit, gayam. Kasano ti pan nakaumom anasaya at da iti mansyon, gayam? Nagsarita kaming kini Althea iti naminsan. Adda plano ni Althea nga ramidan. No apay adi na pay lakayat ti pumanaw iti mansyon. Alam kasanon, di kundo unit na. Awan ti agnanag di jay. Awan ti nadakamat ni Althea. May papan iti kundo unit na. Kan may sa. Agpagadlaan ni Althea ijay. Ha? Agmaymaysa ni Althea iti dayjay a lugar. Naimimbag iti mansyon ni Ninong na. Sana maaramid ni Bong ti kayat ng aramidan. Kontraken ko na. Isalbag iya abong. Sa bali ti panggap na kini Ma'am Althea. Wentora. Sigon kini Althea. Nagdaton idinibongken ko na. Ngam pinaay ni Althea. Nalabit aday na tirason. No apay adinukot idinibong ni Ma'am Althea. Mabalin na kasta, gayam. Ada pa pananta. Sa dino? Iti pagsinarakan mi iti gayam ko a pulis. Adda kano napatag nga ibaga na kanya. Nagbayag mating ang makisarita ni Miguel iti gayim na apulis. Sumrakak kumamat iti day tapasdak. Saan? Pantayak lang ti motorsiklo na. Di limabas ako dyan. Mailasin ko tinagmaneho. Ni General Marasigan. Sa di yung mata ti papananday jay a General. Nagpartak ti panagmaneho na. Nga agturong iti daya a paset ti kalsada. Tapay asigamot kung tinagmaneho iti kotse. Inayaban naklat ako man, tas inukon ka iti opisina. Adda na patag nga ibagakan ka, Bong. Iswa siya kung ti imay, dito'y pagpakpak niyam. Dakmet kaya ta kasarita kalatan iti cellphone. Anya ka iti ibagam kanya, boss. Idawluam hadag iti buyot ni Mr. Fortes. Anya ti aramidan mi, boss. Sa nebenyo ti bunggoy da pili. Pagsayaatan, ti linaon ti close ban. Apagluganan da. At da para si Imko iti grupo da. Imay nakisarita kanya kiti namin sa nakalman.
ngam ibingayak itidakkel agatad. Kasukat, ti panang traidor na kadagiti kakaduhana. Boss, mabali na maamuan. Noon niya tilinaon ti close ban. Marijuana bricks. Ha, Milyon tigatad dagiti marijuana. May biyahe dagi jay, iti bodega ni Don Braulio. Ngam sakbay a makadanon iti bodega. Sa nebanyon, ti bunggoy da. areglado boss. Kung gayam, nabilin ka din dagiti tao ni Mr. Fortes? Wan, sakbay ngay mayak dito'y ayan mo. Nabilin mi amin idan. O sige nga rod boss. Siya kung ti makamo iti diskarte. Diya kaya ta mabulilyaso ti pagnayo, bong. Takkel agatad ti masayang, no agkibaltang ti amin. No kas pangarigan, tagkurang ti puwersayo kadagiti tao ni Don Braulio. Mangibaunag, kadagiti mapagtalkak a soldado, amang bayabay kada kayo. Nakasagana kayo ka din, kakadwa? Dili, nakasagana ka din! Nasayat! Dili. Pili, tumunan dagiti daduma iti sa kanan ti bantay. Talo bunggoy tagdalyasat. Agtik na kayon. Tama o din ti grupo ni Kadabila eh. Jaime, Aba, Pili. pada ka dinadlaw mo iti may sakadagiti kakadwa tayo. Sino mat kadakwada? Ni Martin, itay pa yan nakaigim iti cellphone. Akasla dapat padaanan ng awag. Amangan mata nururay na tiawag ti asawa na. Sa bali tinagparik na kanyak iti kasjetig tignay na. Amangan mo no chicks na. Tsak mamati Jaime. Iso asiputam, tay tiyaka tao. Talaga ama ditirik nakkan kwa na. Sa dinoti ko naman nagturungan ti kotse ni General Marasigan. Itidaya ang pasat ti kalsada, gayam. Agturong day ta kalsada iti National Highway. Sayang. Diyak napakadaan ti lalabas na. Kung nga rod, adda ka pa ngamin iti pasdak ang nagsaritaan nyo iti gayam mo a pulis. Sana ba ne? At danto pa'y gundaway nga kita kami iti dayjay a general. Nagpartak ti panagmaneho na. Kasla agap apura. Kanayo na kasjay ti aramid na, gayam. Nalabit akalokwan manin ti aramidan dayjay. Kastay na ko idin. Awan tinasaya at nga aramid ti general. Pili, nagbayad mo tandaan to na mga ibabaka dagiti marihuana nga gapo iti bantay. Di ka ganat Jaime. Adayo pa iti dalya sa tandaan ton. Wano ti paggapuan dagiti marijuana bricks. Kanya, Da kami lang ka ni Don Braulio ti makamoy ti dadya lugar. Malaksid ka dagiti agbambantay ti plantasyon ti marijuana. matagtagan ako niya gururay kadakwada. Nakasagana mo itong ti close ban na pangikargahan ka dagiti marijuana. Nalabit abo magbabanda iti nagimot iti marijuana. Anday tada maggayaman. Dili. Tumumanad na hindi nakabaklay ti marijuana ba? Pero dapat. Huwag ka kadwa. Ala, lukatan nyo ti akin likod aray daw ti close van. Tayo layon dandita dagiti nakasako ang marijuana. Dalasan nyo! Kumusta nga tanda Billy anangala kadagiti marijuana bricks? Iti sakaanan ti bantay ngagtrong iti plantasyon. Saan nabali na sumrek ti lugan ni Jay? Ngaputada itetepang iti bambantay dagiti marijuana. Iso nga guray dalangan iti sakaanan ti bantay. Bilibag. Nalaymad dagiti cultivators wenno trabahador iti plantasyon. Tanay pagangod na payan dagiti marijuana. Naitalangan mangi-deliver ka dagiti sukimi a parokyano. Inasayat. Awagan ni Billy. E ti kasta. Kumusta ti kasasada?
Hello, Billy. Naikargan na iti marijuana bricks iti close van. Agdalyasat kami nga turong iti bodega. Good, Billy. Aganod kayo, iti panagdalyasat yo, ha? Ang mga nod na makasipot kada kayo apan nakapagitilintag. Sinigurado minti amin, boss. Imo na pa yung nagiti daduma kakadwami. Tapnoy pakamuda kada kami, no adalakpad iti dalan. Ala, orayan kayong aroda na di bodega, Billy. Bye. Rumuara kon dito'y mansyon. Orayo kon da Billy kanda iti grupo na iti bodega. Ay na, kung akdo di kan agsubli dito'y balay ko, Alteya. Nga na Marcelina, hindi pa ilang akayat ko ti agsubli dito'y. Nga mata ngamin parikot iti mansyon iti kalabas. Ha, anya day ta aparikot, balasang ko. Impupok ni Ninong, ni Nana Rosalia iti silet. Anya. Nasiputan ni Ninong ti panagsarita mi ni Nana Rosalia, iti daan a bodega iti likodan ti mansyon. Ado dagiti imbagbaga kanyak ni Nana Rosalia maipanggap iti pamilya. Alteya, balasang ko. Gusto kayo, Nana Marcelina. Naibagamot kanyak ni Nana Rosalia, di maipanggap iti kinabak ng dagiti dadakkel ko. Balasang ko. Adupay dagiti rumbang ama-amuam. Maipanggap matlaang iti kinabak ng ti pamilyam. Ha? Alteya. Nakabakbak nang kayo. Agduduma a lugar ti ayan ti kinabak ng ti pamilyam. Ada naglawa adaga. Apap papanan mi idi kada papakan mamama. Titulado. Kanainagan. Kanidon Ramon ti daga. Adakdakamatak. Nan. Nadakamat ka di day takan ka ni Don Braulio. Ti maipanggap iti daga day di papam. Saan na? Pulos nga awan tinadakdakamat na. Maipanggap iti daga. No kasta nga ron. Adda sa bali apanggap ni Don Braulio. No apay adi na imbagbagakan ka. Ti maipanggap kadagiti dagayo. Billy, awan mo tintiawag dagiti mo nakakadwa tayo. Kaya tasawon na ita. Awan lapad iti panagdalyasat tayo. May sangpet tayo dagiti marihuana iti bodega nga awan bulilya sa makasamat. Ngam, ni Martin, di nagmaneho iti mo na alugan. Anya, saan ka diya kinunakkan ka asiputam da diya tao? Isumat nga menti nang imaneho ita iti may sa akot ki. Isuanas ka. Ambos! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Yes kay, pasino ka tadagiti kabusok tayo, Billy? Diya ka mo, agulin makalakalitan. Iti na nga to apasatiban iti pagtataulan ti kanalbog. Si Bang Patan dagiti dato maakakadwa tayo. Unay me, so makautopsa mo. Diyos kay, dandamin ako na. Billy, kasi doon nga dagiti marijuana iti close ban. Naplaton ti pilit ti lugan. Uray na ito magpasmasama. Iti pampanawan ti close van, ang naglaon ka dagiti marijuana. Sana balay, nato dagiti kakadwa tayo ang makirangrangat ka dagiti kabusar. Granada ti ginloen. Natay dagiti daduma kakadwa. Mangkitak itinatalget a paglabanan. Awagak ni Don Braulio. Jaske, jak ni namnamat ikinaaduda. Adolat na dagiti makipimpin ng toga. Uray no gimlong itay timbarsak ko a Granada. Pagkalaing iti abay ko ti doan na paltugan. Ni
bili tinaglingat itinakkel apon ti kayo. Saan ang abas na makadayo itinaglingat? Talagang adto dagiti buyot ni Don Braulio. Ikado dahil pinagtultuloy ti rinupak. Nabibilag dagiti armas na. Bili, nalpas ka din ti rinupak. Awan mo tantag papaputok. Agpaliw kun agalerto kayo. Amangan magpalpaliw lang dagiti kabusok. Basta diti at aday one ti close van ang naglaon ka dagiti marijuana. Wan bili. Ado pa dagiti umay dito ya kakadwa tayo. Nayawag kon kani Don Braulio ti mapaspasama kita. Bili. Kumita kayo ti akin daya pa sa tibantay. Ijayo. Apay, anya tinadlaw mo? Nabuak dagiti bilit. Kaya to sa wanday ta. At tao iti nadyaman ka. Walang pweso. Nagadwa bilit ti nagtatayam. Kakadwa! Surutan nyo tinagtaunan dagiti bilit ang nagtatayam. Amang ano agliblibasan dagiti kabusok. Di marijuana bricks lakit di ti panggap dagiday nga agawin ka na kayo. Lakit di boss. Ngam iti kinaado ti grupo mi. Saan da nagbaligi? Nabibilag pa'y dagiti armas me, boss. Napnoy ti marijuana bricks ti close barn. Milyon ti gatad dagiti marijuana. Iswadakal ti mapukaw kada tayo no binaybayan nyo ti lukan. Talaga nga'y naramid mi ti amin, boss. Tapno sana maagaw kada kami ti close ban. Sa maysa. Marigatan damot lang ang mangagaw kada kami ti close van. Ngamin, naplat ti pilit ti close van, boss. Kasta? Uwan, boss. Agam, ado ka dagiti kakadwa tayo tinay sakripisyo ti biyag na. Kasi damat, boss. Iti sa ano na nga dayo. Kalata gimlong ti Granada. Boss, ada napatag na ibaga kada kayo. Adyo da ito. Panagkunan. Ada nagtraidor iti grupo mi. Isong ada nagpanggap ang mangagaw kadagiti marijuana bricks. Anya? Sakbayarin mo kami tayo, boss. Sabali tinadlaw ko ni Martin. Anya tinadla mo kan ni Martin? Sabali titigtignay na, boss. Kanayon ang nakaigam iti cellphone. Kan alusiisen. Pudno day ta, boss. Asla, dapat padanan na nga awag. When no text. Kan, tiger look pa'y no kumikita. Nagsakit pa nagkikita na. Anya? Imo na ti grupo da. Kan iso pa ti nagmaneho iti kotse. Urayat ti awag da. No natalgad mo't lang ti dalya sa atin yung kalsada. Pagamam. Kilat-latan nga da nangambos iti bunggoy mi. Naimbaglakit din Ta simbang patpay dagiti daduma kakadwami. Boss! Nagbutang dagiti nangambos kada kami. Iso nagsardeng batlan ti rinupak. Kasta ngayama. Uwan, boss. Billy. Highway. Boss! Amoy umatan ti jak kayon. Diya sino man ngag traidor iti grupo, matay. Boss. Inton bigat matlaing, idatagyo kanya dayjay a Martin. Uwan, boss. Boss! Siya kung timang paltog ka ni Martin tag namatayan. Hoy, Jaime. Hindi ka makibibiyang. Amangan mo si katipaltugan ni boss. Nalagyo timbagak. Idatagyo kanyak inton bigat ni Martin. Sa dino, tinangipaknan niyo sila ni Martin. Jaime. Iti may sasili dito yung baro ang hideout, boss. Dito yan, boss. Umunag ka, boss. Dito, boss. Nakapungok. Nabusan lang tingiwat na. Martin. Kurang ka di pa, di may bayad ko kan ka. Tapno maramid mo tag traidor. Jaime. Abay, boss.
Ikatam tinaibo sa lalupot itigiwat na. Wan, boss! Awan pare ko titidayta. Ito. Agpudno ka pa'y kanyag. No apay, anaaramid mo tinag-traidor. Sumatanag, Martin. Agda ka din ang ibaon? Wano nang bayad kan kay tinangina? Tapno traidorem nang iti kargamento ana ilaon iti close ban? Boss! Awan serbina, ngay nikat ko tinaibusal kan ko na. Tadi naman kaya tagsaw. Talaga gaya, mati mo kaya tiyagsaw, ha? Ikan ka pa itigundaway mga biyag, Martin. Don Braulio, oray patayan na kon. Awan tipudnokan ka. Boss! Talaga, natanggad di ulo na. Nugas na nga, Rod. Daytoy, tilak amang. Ala, iba lang yung tibangkay daytoy at tao. Iwalang yung itiadayo ang lugar. Wan, boss! Boss, bangkay ni Martin tinaiwalang itiigit ti kalsada. Sana pale. Tabuyot ni Don Braulio tinaiwalang. Sana naganad ni Martin kadagiti tigtignay na. Sayang, boss. Saan kami ang nagbaligi ang nangagaw kadagiti marihuana? Ngayong timbre kada tayo ni Martin. Saan amay may sa tigundaway, Bong? At tantulat ta. Ala, pagandara mon ti kotse, ket pumanawtan iti daytoy a lugar. Malagit ko ti basit a karton, ngayon yawat iti kanya ni Corporal Matias. Basit alungon, ket naglawan iti nangisit a kandila. Saan nga ta? Ani ex-Marine Miguel Arturo Tolentino tinangted kanyag iti sagot apang ta? No isuman tinangted iti sagot apang ta? Jak mapakawan ti awanan bayin. Akikidlaeng ti daga apagtaktakderan dayday a tao. Pagbalinak abatibat, wenno bangungot ti biyag ni ex-Marine Miguel Arturo Tolentino. Agtalinait paila dito dagiti dadto mga marihuana, Anton. Ipagniyo itinaramid akalapaw itetanga ti bantay. Well, nagilang. Bye. Boss, Antay pag-ambili, anya tiramidon mi kadagiti marijuana bricks. nakontak ko dagiti buyer. Indon matamdamang lang umaidan dito'y bodega. Okay, boss. Ang subliya ka di mansyon. Kahit sikat di makamo dito'y bodega, kan kadagiti marijuana. Angam kasanon dagiti buyer, boss. Sigamatan ti makamo. At nangururay at tao kanya ka di mansyon. Napatag ti pagsalitaan mi. Sige, boss. Sana ba tawanan ti parekot tayo? May panggap ka dagiti marijuana. Ilangan mayon ti mga maneho iti kotsek. Ngag subli iti mansyon.
Itayak pa ila dito yung anak kay standby. Diyak kumit lang maura yung day Miguel. Sigon iti nagdamagak akaaruba na. Kasto yung oras ti irorar na. Kaya't ko akaritan iti sangon-sango. No talaga matlaang anasiglat. Isumungat nga turong iti tersina. Jay lakyan agayam na. Nagpigsa ti widawid ti ima na amag na. Lakyan talaga. Apay asaan namat akadwa ni Miguel. Oh. Dayjahin ti lakyan. Nagsardang iti sangot ti tersena. Naglingidak iti narukbos abulong tinangato ang masetas. Ituyak pa'y lang. Agturong kumadito'y ayan ko day taalakyan. Kat papaman amay batog kanyak. Ulat tugak at dagos. At to'y tibayag ko manang mahit. Kukuha mo ti pasungsong. Agyaman na, Crodora. Kamot manang mahit. Turo lang tan tiyawag mo kanyak. Malalaki anak. Agsasabali tiyaw awag yung kanyak. Malalaki anak katao. Kasano, kat agdodoma mo at ipanpanag. Oops! Turo lang tan manang mahit. Parang awa mo na. Please. Si kalat na ti makaam mo, Toro. Kasta ti kayat ko. Nagan ti pudpudno ang malalaki. Nasiglat kan napunor. Istambayak pa ilang dito tersena. Madamdamak tan nga gawid iti balay damitin. Sana balay, tanagatang kumatan ti kasapulak. Gayam! Nagbayag kami ito na gumatang at dabay papananta. Nakagatang ako, gayam. Anya nga min dito ginatang mo? Ha? Kwa. Anya ako ha? Nagadumat ti story ti asidig ti balay. Apa dito pa lang nagadayo ti naggatangan. Pangamin gayam. Naibusan da itila ko akastoy. Ah. Oh, aping umisang ka. Awan gayem. Mabayin ka pa lamang ibaga kanyak no anya ti ginatang mo. Agsangayili kamit gayam. Miguel, di mo unay pigsaan tagsaw. Si kamot. Nyay nga rin ti maramida. Kat si Mang Patmatan ti binulan ko. Ay, naibos namin ti basto kaya palayo. Iso kapilitan adito'y tersena ni Manang Mai ti pagkatanga. Ex-Marine Miguel Arturo Tolentino! Matay kayo! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Pagpagtugan na tilakyan. Iparpartak ko pa itagtaray. Duwadag iti kumangkamat kanyak. Nasipot na talaga na idyan yung ex-marine. Nakalisid at dagos iti palang pagtog ko kadakwada itay. Pagturuwag. Awan magtandag iti mga kamkamat kanyak. Diyak idan nasiputan. Buisit na kita laso. Saklakit dito tataw lang da. Masayat. Tumarayan ko man niya. Dami ka dito sa pulang sabong. Diyos ka. Nagbalangan da iti dalan. Nagpartak da iti awanan bain. Saan napapaunaan ka na kayo? Salbag day jabong. Pimaltog ng naglamang mitla nga dagos. Inaramid na ti Kasjay. Tapno maikover na ti pagmagina. Anya ay taramidan tagayam. Aglingag talang dito na nga to, apatir. Sana ba Tanakaadayo tayo ti kabalbalayan. Awan ti mairaman nga inosente. Nagpipinaltog tayo man. Gayam. Paliiwak man itinaglamangan na. O maakarak Di ka agdarasul, Dostora.
Marik na asan asinsinan akilar ni mo. Amo na ti aramidan na. Anya? Agtalinad ka lang iti naglamangan ta. Sakon ti makaamo kini mo. Nana Rosalia, asidigdan iti lugar da Miguel. Ma'am, madandanaga na. Anyat pa kadanagam, Nana. Di ba nang itugot mo kanya kiti lugar da Miguel? Amangan no kabilan nakmanan ni Ninong Mau. Jak ngamin impun no kenkwana sa iso. Ay, mamaltiya. Apay akalat ng sardeng buti ko, chay. Diyo'y lalaki anak tayo. Katlimugan at dagos iti motorsiklo na. Sino ang lalakay, ma'am? Nimpong. Kanya. Agturungan dito iti motorsiklo na. Oh, nandiyo yan. Pinagsan na ta. Ha? Ma'am Altea, kumita ka itinagkapan ni Baum. Ha? Ito Miguel Cantoro. Kasla na bang panog da? Ninatabong iti kinamat da? Saan may nakamatan ni Bong? Nasiglat ti awanan ba yun? Kalat-latan na pinaltugan na kami kinitoro. Iti sango ti Tersena. Miguel, nasakitan ka kadi iti inarami da ito yan, Bong? Saan Altea? Nakalisi kami adagos kinitoro. Iti pinaltugan na kami. Budno day ta, ma'am. Agyaman day Japong. Ta saan ang napuntahan, idi pinaltugak. Ano saan? Bangkay ko may daan. Nagasat pa ila day Japong. Panalisyan na ni patay. Kaya't mo ka di asawan. Amo matanda agaramat iti igam, Toro. Una, ma'am. Kinapon Toro, mo na... tinasayat. Yung katulungan ni Nana Rosalia nga agluto iti makan iti kusina. Nakababayin kin ko na. Isukid din ti aglut-luto iti kanin tayo. Ha? Imbis asi ka ti agluto. Ngayon mat bisita ti agluto. Baby, amlatan ani Nana Rosalia ti agluto, Miguel. Talaga aday ta ti gagarami diti balayo. Amok ngamin adi kay unay makadutluto. Gapo iti kinaawan ni Nana Amalia. Anya tinapasamakan ka, Bong. Apay ngagsabsabat ti kiday mo. Langam ti makapundo. Kunakon ket. Ibagam kanyak ti makagapo. Nuapay analukot ti rupam ita. Awan na ito, boss. Adalang nakaririk at tao itiruan. Sigurado ka? Wen, boss. Amamukan, Bong. Nukas tatilangham. At dakarurod mo. Anya. Sa anak anayanak idikalman, Bong. Ni ka di Miguel, tinakaririm ako na. Wen, boss. Dorsok! Boss. Talaga dorsok ka, Bong. Di mo dengdenggan, tagiti bagbagakan ka. Boss. Kasapulak pa'y ti serbisyong, Bong. Ket no ipapilit mo asang wen ni Miguel, ngawan ti konkreto a planom. Amangan no di kan pakairanudan pa'y. Boss. Nawatam ti kayat ko asawan. Wen, boss. Nasayat nga rod, Bong. Di mo dungdung paren ni Miguel no agmay-may sa kalaeng. Ta sayang tibiyag mo. Awan apulos tinabati aladawan ni Nana Amalia. Anak kasapit itididin. Nalabit nga inala na amin lagi tiladawan. Tapno saan ang makita ni Nana Rosalia. Awan ti amo ni Miguel itiday ti abanag. Altea. Miguel? Agyaman ang iti panang sarungkar mo kada kami kinitoro. Sika talaga. Apay nga gyaman ka kanya. Gapo iti kinaanos mo kada kami.
Ahon gayam. Kumusta ti ka sa sadyo kini Nana Rosalia iti mansyon? Agan-anad kami akanayon, Miguel. Kinapudno na. Saanin nga istrikto ni Ninong ita. Kat nawaya kami kanina na Rosalia, iti sa di naman apapanan ni. Apay anak sinaay ka. Pampanunutek ti ka sa saad mo iti mansyon. Saan ka makaid na? Aging gaadyak makita na saya ti ka sa saad mo. Miguel, Numabalin lang uma. Dito'y kayon balay, kina Nana Rosalia nga agnaed. Miguel, Numabalin lang uma. Kanayon ka makikita, Althea. Itay kapay anak ka ulimal. Anya ka day tinagsaritaan nyo kinimigay. Nana Rosalia, apay akas to'y tirignan. Apay, ma'am. Naragsakag ang makakikita ka ni Miguel. Kasla jakon kaya ti pumanaw iti balayda. Ha? No adaak iti abay ni Miguel. Panagriknak kat kaslaawan ti mapasamag a peligro. Kang runaan iti amin. Jak mailawlawag ti marikriknak kanikwana a kinaragsak. Ma'am, saan nga tanga ayat di marikrik na para kinimigay? Sa anak lakit di nga agbidaw, Ma'am Althea. Ayat day tamarikrik na am kinimigay. Jak amo na. Agsiko akon iti makanawan apa sa ti kalsada. Asidigtan iti mansyon. Dayong, maligida yan. Apay man. Ngamin, painiw ko man ni Ma'am Althea. Agluluwa ka natin. Diyak malaktan ti panagluwak gayang. Maditirik na kita'y pumanaw da ni Nana Rosalia dito'y balayo. Gusto daytan, gayem. Pero tagsalangan ijay mansyon ni darling kong Althea. Tasawa ko na. Aping umisang kamay gayang. Kasano? Nagalas ti lang ang magluwa. Sana may bagay kan ka ti drama queen. Anya drama queen? Sa anak kababayan niyo, napaglanak ka lalaki. Ah, Gayang magayatak launa ikin ni Ma'am Althea. Iso lang ti babayan nakarik na itinagpay do mga ayat. Rabin, Toro. Ingkakat maturo gan. Banlog mula dayta. Anya ko mga itinakabannog ako. Di pa nang kamat tayo kinibong. Palagit mo man ang digya tao. Umay kagayam. Ah. Sa di na ti papananta. Sa pulan taday jay abong. Apay ngayon kasamatan ti paltog mo. Hindi na siya sisikatan ng araw, friend. Isang bala lang siya. Di nakatawaan, gayam. Seryoso ha. Ako ang huhusga sa kanya. Sa pulak dayjay abong. Kat siya mismo, timang lusok iti banga-banga na. Sigurado ka? Adi titipag-is tambayan ni Bong? Nakitak idinibong. Anak katakdar iti da ito'y alugar. Sa bagay, awan tirumbang apagam ka, gayam. Kaputag talo ka, iti kabaw lang. Wan gayem. Basta agis tambay talang iti da ito'y alugar. Agpaspasarak ta. Gayam. At ako madamagagkan ka. Anya dayta? Agtali na agtalapta ka di ija palayo. Mamin, amon ni Bong tipag nanagdam. Agtali na agtalat tayo jay balay. Gayem. Sa bagay, agalerto talang nagdasumangbay akabusor. Wan Toro. Naskan ti panaganad. Tati peligro. At talayang iti aglawlaw. Agalerto, ken agsipot ta na imbag. Boss,
nabibilag kan moderno apaltok ti nakadulin iti dati asilet ti mansyonan. Puno dayta, Jaime. Italanga makaunagak iti dati asilet, boss. Nibili kan siya lang ti makamo. Nga do ti iduldulin kong armas ditoy. Kasta ka day, boss. Well, isungay na yapan ka ditoy. Talimad nga iyakarayo dagiti igam di ka barbaro a hideout. Boss. Apenas kan pa lang ilimad me, ti panangiyakar ka dagiti igam. Di ka nagdamag pa, Jaime. Basta ramidan nyo dagiti pagpaga. Bilinan dagiti tao tayo, tayo ti kabiitan na panawan. Mayakaran dagiti igam nga dito yasilen. Oo, boss. Ay talaga nagaduda kiti armas. Sa bali lang dagiti igam nga inyakar mi iti kalabas ang naggapu iti bodega. Jaime? Saan ka namas daw pa'y? Adupay dagiti armas ko ang naikali iti daga. Anya? Well, Jaime. Nagduduma a klase ti palto. Ninong, apay dagita apaltok. Ha? Altaya? Nagado apaltog di nakadulin iti daytoy asilet. Anya ti kayat asawan daytoy, Ninong. Kukom ka di dagita apaltog? Saan? Jaime, Boss. malawan na kami pailang kinaltaya. Uy, boss. Dagiti makikita mapaltog, kukuha amin dagita ni General Marasigan. Anya? Niya, impaduli na lang dito yung mansyon. Mano, iti na ito yung silad. Isang araw na linukatan mi kini Jaime ti silad. Paipanaw mi dagiti armas dito. Kasta ka di, Ninong? Niya, kasta nga paiso. Inawagan na kita agsapan ni General Marasigan. Kaya't man nga lang nagiti impaidulin ng armas dito'y sila. Isungawan tinumbang nga pagdanagam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iso jay kayat kung ay bagakan ka, ma'am. Nagadu apaltaw tinakadulin iti daiji asilay. Nana Rosalia. Si kan amis mau tinakakita. Kan nakapanagnaw nga da nakaitalima nga armas iti silay daiji dunya aurora. Sigon ka ni Ninong. Kukuha ka nun ni General Marasigan dagiti paltok. Ay, jaka mau. Noad niya ti isumpat ko iti dayta, ma'am. Awan ti... Apay, Nana. Ay, sige, ma'am. Panawan ka pa'y. Nagdardaras ni Nana Rosalia ang imanaw. Saan ka... Isumat lagayam ang nagdardaras a pimanaw. Tanakita na ni Ninong ang nagtugaw iti sofa iti salas. Tinasayaan. Mapanak matan iti salit ko. Rabi, kaya't kumatan iti maturo. Dora, agbati ka pa lang dito balay. Apay gayam, sa gino ti papanom. Iti balay ti informante. Napatag ti pagsaritaan mi. Gayam, jak kayat ti mabati dito'y balay. Kayat kumat ti sumurot kan ka. Saan ang gayem? Saan ka di a partner ta? Apay ang panawan nak ngay. Toro, kalpasan ti panagsarita mi. Napaggad ti papanan mi a lugar. Uray pa'y gayam. Diyak kaya tamay sagmak ka. Ulitak ngay baga. Napaggad ti papanan mi a lugar. Amok matan ti pumaltog. Saan ka di? Isang awan ti rumbang apagtanagam kanyak gayam. Diyak tagibasitan ti kabalam. Ngam nakurang pa tinasursurum kanyak. Iti panagpaltog. Ano? Surutan ti bagbagakan ka. Tapno maya dayo ka iti pakaisagmakam, gayam. Tungpalem timbagak.
na sana ka nesar-sarong iti dayto a lugar. Urayak mo dito iti sigod ng impormante iti armada. Sana kanon adumanon iti balayda. At day tamat gaya man. Ison ti sumungat nga turong dito ayan ko. Sir Miguel, dito'y igit ti baybay tinapili kapag saritaan ta. May panggap ka ni General Marasigan. Jak namin kayat nga da sa wala makangod iti pagsaritaan ta. Miguel, kunamlatan kanya, Conrad. Nabayagan nga awanak iti armada puwersa. Amom dito. Adalat na pa nagrespeto kan ka, sir. Iso abay anak lang nga awagan ka iti sir. Conrad, Dakkel tinaitulong mo kanya. Nangro na iti pamilya. Idag ka sa pula na. Sikati si dadaan anang tulong kada kami. Conrad, Sir, iti panagkatang-katang ko iti aglawlaw ti probinsya. Adu dagiti natagkwatak nga aramid ni General Marasigan. kas kumaiten niya. Saan lang adagiti nabibilag nga armas tilaklako ti grupo na. Nudikat, oray dagiti droga. Ano niya? Sir, amok ti lugar apang ipakpak niyan da kadagiti armas kan droga. Sa dino, Conrad. Iti abandonado apasdak nga agturong ijay ili, tilibad. Ano niya? Iti panagpaliw ko. Sa nga pulo. Unod pa nga to ti bilang dagiti gwardya ijay. Agyaman ang itidaytang impormasyon, Conrad. Anya ti plano ita, sir. Sumurot ka kanya. Mapantay itiday jalo ka. Gusto ka, Conrad. Napalawlawan iti adu a soldado kan sibilyan. Ti abandonado a pasdak. Uwan, sir. Sana basta-basta sir kan tinasawa pasdak. Delikado itiday jalo ka. Sir, ipakaamuta ka din kadagiti pan nakabagiti lintag. Santay. Naskan tinaan anay pa nagpaliyo. Pasurot ni General Marasigan dagiti soldado ang nakapantay iti pasdak. Sir, Narigat ti bastag talaklatan kadagiti opisyal iti daytoy nga ili. Amangan no adda pa kay naigan da iti daytoy. agpaiso dayta, sir. Sakbay nga garamid ta iti addang. Panunutan ta pay anay imbag. Tapno saan tama isatma. Pamaltoya, api ngay surot na kailaan. Sa dino at talaga ti papananta. Iti balay ni Nana Marcelina? Anya, Wanan. Amok akayat mo mata makita ni Nana Marcelina. nga ma'am, ang mga numaamuan da ito ni Don Braulio. Dakasak manan kan kuala. Sana na. Pulos, adi na maamuan. Ay na ma'am, madanda na agana. Pinakita aklat ta itinasaya at inilo. Agpampamarangak ang naimbag kan kuana. Nga may tilikodan dayta. Agdua-dua kan kuana. Ma'am, Araramid ti kastoy. Tapno nawaya aklat lang agdagiwas, Nana. Oh, adayta. Asidigtan iti bayo kabaritan ang lugar ni Nana Marcelina. Naulpit ni General Marasigan. Ultimo dagiti awan basol na sibilyan. Kabalan na patayan. Sir, Ado dagiti madinga ramid na tinugmar ko. Sinalungasin ko ti pagayatan na. Iti may sangal daw. Adda kami ti battlefield. Kan kalkalpas ti rinupak mi. Kontra kadagiti rebelde. Kastoy tinapasama. Lieutenant Tolentino. Patayan, tiag may sa anatiliw tayo, aribelde. Anya, just follow my command. Awan, di karbangan day tangagbiag. Dito irapaw, ti dagat. Sorry, sir. Jak maramid ti paparamid mo. Kan nagbidot kay timbagam. Dakkel ti karbangan day ti atawa, tapno agbiag. Agpapada tayo lang nga tao. Adda pa'y gundaway na, tapno mga parwanan. That's an order, Lieutenant Tolentino. Sorry, sir. Jak tong palang ti ipaparamid yo.
Aniya? Nukas tangarod. Sakon, timang patay, iti daytoy at tao. Awanan tinaramidak iti daydi akan ito. Kas labal balay lang tibiyag ti tao kan kuana. Pinatay na di awan bael na alumaban. Gaputa nakapunguti imakan na busalang tingiwat na. Talaga gayam anaulpit ni General Marasigan, sir. Juan Conrad. Adaw pa'y dagiti mading aramid na. Iti dayta na pasamak. Saan ako na nagaramid iti report? Iti 5-star general. Iti Marine Corps Base Camp. When headquarters. Sir. Iti 5-star general. Nangat nga to tirangguna. Ngam iti 4-star general. Sir. 4-star general ni General Marasigan. Binaybayak iti panangpatay na iti natiliw mi aribelde. Tano nagipulong ang iti 5-star general. Biyag kumat ti katukad na. Sakti patay ni General Marasigan. Iti day diagon daway. Sir. Damag ko pa idi. Anayakar ka iti destino. Iso anabayag asaan ka nakit kita. Pudno day ta, Conrad. Napanak iti Marine Expeditionary Brigade. Tigayat asawan day ta. Adda kami iti may sa lugar. Tapno idaulwan mi ti Joint Task Force. Saan agapukin ni Ma'am Althea? Saan tan nga agkita pa ay Marcelina? Juan Rosalia. Tiam mo, kat agnanayo nan adin kan makita pa ay. Ay, manipod nakita ni Ma'am Althea tiladawan tayo. Tadalyonida, Amalia, apakaibilangan ta. Nakapagpanunot. At sinapol na ti bayudita ti tunggal maysa. Kat sikati mo na asinapol na. Rosalia, ada ko madamagag ka. Anya dayta, Marcelina. Itinaudi apa nagsarita mi ka ni Althea. Nadakamat na kanyag. Di maipanggap kadagiti dadakal. Impodnom ka din ana igagara ti panaka-aksidente da iti kotse. Day di Don Ramon, kan Doña Sabet. Ay, saan? Pulaos nga awan ti impudnaw kan kuana. An na dagiti isawang, wano ti ibalikas ko. Iyay mansyon. Patayin nak ni Don Braulio, numaamuan na nga adda impudnok kin ni Althea. Rosalia, Naingati bilin kanyak ni Don Braulio. Nagtali na alimod tinapasamak kada Don Ramon. Kandun niya sabay. kita tilangan ni Althea na katugaw iti terasa. Kasla, nakadkadlaw. Mailiw iti pamatag dagiti nagpukaw adadakal na. Wan, Marcelina. Numaminsan, dagiti laang nagpukaw adadakal na isang kadakamat na kanya. Sapsapulan na ti pandarabay dagiti naganak na. Awan ti ammo ni Althea kadagiti napasamak. Kagaputa agom ni Don Braulio. Tinagikwa na ti kinabak ng ti pamilya ni Althea. Orayan na siya ni amigo Braulio. Dito'y pasilyo ti mansyon ni Iso, Rosalia. Ay, sir, abangan lumabisin kayaw. Agluto ak iti kanin niyaw. Nalpasan ni siya nanangan. Kan maysa, saan nakayat ni siya tiluto ni si Kalabakan. Sa dino ti ayang ni Althea. Ay, aday ti silid na, sir. Kasta ka di. Un, sir. Kayat ni siya ti mapaniti siliday chay na muher. Ay, sir,
Agin ina na ni Ma'am Althea. Di ko masingaan. Sino kumanisi ka namang lapad iti kayat ni siya? Ay, sir. Anya nga main karamitan nyo iti silid ni Ma'am Althea. Awanan ti bibiyang ni Sika, Rosalia. Tikit di aramidan ni Sika. Kat pumanawen dito isamo ni siya. Diyak kayat na makita pa iti rupa ni Sika. Nawa ka. Nagrigatan ti kastoy. Agmay-may sak amang mana. Itay pa'y aping manaw da Miguel. Kadwa na ti para si ina. Di magas dalang gito'y. Tapno alangan ni Miguel Jane may sapay apaltog na. Ay! Diyos kay! Natinagpailangan mo tikot sarak. Magdagtok-tok-tok. O sino nga tamat na ito? Diyos kay! O mga nakabusura. Isaganak ti palto ka. San abay? Takanayon anak sa kibot itisikat ko. Lukatak tiridong na. Ipalkat ko. Lukabusor man dito. Mapakadagos ti panggap ng aramidan. Ha? Talo ka soldado! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.